Табе, ой, Пане, у шчасці і ў тузе, Ты заўсёды разам з намі. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Касцёл сёння ўспамінае свята адведзіны Найсвяцейшай Панны Марыі. Хочам праз заступніцтва так вялікай заступніцы прасіць у нашых інтэнцыях у гэты астатні дзень мая, у астатні дзень нашага набажэнства да Марыі. Хочам занесці нашыя ўсе просьбы, якія былі прачытаныя, каб добры Бог, Езус Міласэрны, прыняў, калі яны згодныя з воляй Божай. На пачатку святой Імшы перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй, Пане Божа, Валадарю Нябесны, Божа Ойча Усемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце. З Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, калі Найсвяцейшая Панна Марыя насіла пад сэрцам Твайго Сына, Ты даў ёй натхненне наведаць святую Альжбету. Учыні, каб таксама і мы былі паслухмяныя пакліканням Святога Духа і разам з Паннай Марыяй заўсёды Цябе праслаўлялі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Пасланне святога апостала Паўла да рымлян. Браты, любоў не крывадушная, майце нянавісць да зла, гарніцеся да дабра, любіце адзін аднаго братняй любоўю, апярэджвайце адзін. Жадайце, Духам палымніце, служыце Пану. Цешцеся надзеяй, ва ўціску будзьце цярплівыя, у малітве трывалыя, у патрэбах святых бярыце ўдзел, дбайце пра гасціннасць. Благаслаўляйце тых, хто пераследуе вас, благаслаўляйце, а не праклінайце. Радуйцеся з тымі, хто радуецца, плачце з тымі, хто плача. Будзьце аднамысльныя паміж сабою. Не мудруйце празмерна, але наследуйце пакорных. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Вялікі сярод Цябе святы Ізраэля. Вялікі сярод Цябе святы Ізраэля. Праслаўляйце Пана, заклікайце імя Ягонае, і абвяшчайце сярод народаў справы Яго. Нагадвайце, што ўзнёслае імя Ягонае. Вялікі сярод Цябе святы Ізраэля. Спявайце Пану, бо Ён учыніў вялікія рэчы. Абвясціце гэта па ўсёй зямлі. Весяліцеся і радуйце, радуйся, жыхарка Сіёну, бо вялікі сярод цябе святы Ізраэля. Вялікі сярод цябе святы Ізраэля. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Шчаслівая Панна Марыя, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Пану. Алелуя, Алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшала ў горную краіну, у горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлоне яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго. Адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлоне маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам. Тады сказала Марыя: Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцы, бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаславіць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. І прабывала Марыя ў Эльжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядзьце, калі ласка. Як маем такое вялікае свята, Эўхарыстыяй. Можна сказаць, пра Найсвяцейшую Панну Марыю, то можна шмат сказаць. Поэтому таксама сёння хачу некалькі слоў звярнуць наконт так вялікай заступніцы, за якой мы ўсе молімся. Паглядзіце, калі мы да яе молімся, кагосьці просім дапамогу, ці мы кагосьці павінны наследаваць. Як мы хочам пабудаваць домікі, то мы бярэм якія-небудзь праекты, з якіх хочам учыніць будынак, каб ён быў стабільны і доўга стаяў і добра трываў. Таксама Марыя, яна паказвае, як мы маем будаваць сваё жыццё. Калі Марыі было абвешчана, што яна народзіць Збаўцу, яна не сядзела на месцы, яна не чакала, не расчулялася: «Вось якая я найсвяцейшая Марыя, зараз мне народзіцца Езус». Потом калісьці за 200 гадоў мне будуць кланяцца, потом яшчэ калісьці выдадуць дагматы Найсвяцейшай Панны Марыі. Яна гэтага не гаварыла. Яна далей хацела весці звычайнае жыццё. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну. Навошта яна паспяшыла? Паспяшыла, каб дапамагчы Альжбеце. Якая дзівосная рэч. Марыя не расчуляецца над сабою. Марыя як хоча быць прыкладам таму, хто мае дапамагаць другому чалавеку, несці дапамогу. І поэтому мы сёння вельмі часта заклікаем Найсвяцейшую Панну Марыю ў нашых малітвах. Ёсць 2 месяца, прысвечаныя ёй. А в одном месяце молимся на святым Ружанцы, в этом месяце, в мае, які уже заканчивается, молимся так прыгожым літаніям да Найсвяцейшай Панны Марыі, просім яе заступніцтва. Так кім з'яўляецца Марыя для нас такім? Марыя з'яўляецца прыкладам жыцця. Марыя, сабраўшыся, мы вельмі часта збіраемся ў касці, збіраемся, каб прыйсці ў касцёл. Але з якой мэтай мы ідзем? З якой мэтай мы імкнемся, спяшаемся ў наша жыццё? З якой мэтай мы хочам памяняць наша жыццё? Марыя не пошла в никуда, пошла ў горную краіну. Видите, что такое? Это не равнина, это не легко идти. Можно вельмі легко идти по равнине, але ў гору подниматься, это ноги болят. Это вымагае шмат высілку. Это шмат самазакладця. Мария сказала, Мария пошла в горную вышину, в горную краіну. Не пошла вниз, вниз вельмі легко сходить. Пошла ў гору, каб камусьці дапамагчы. Мы таксама часамі павінны ад сябе вымагаць. Это наше жыццё. То, што нам шмат боліць, калі мы несем якое-нибудь добро, яно будзе тады прынесе сапраўдны плод. Глядзіць, што Марія учыніла: Мария пошла ў гору, дапамагла каму? Альжбеце, кажу, было у падышным веку. Бо ведала, што там таксама шмат трэба працы зрабіць. Браты і сёстры, не выбіраем, мы маем не выбіраць тое, што нам лёгка даецца, а выбіраць часамі, імкнуцца да таго, чаго нам хацелася. Гэта цяжка, гэта не учыню. Хоць гэта было бы добра, але гэта не учыню. Мы, напрыклад, павінны гэта учыніць. Ужо тое, што нам лёгка даецца, мы павінны адставіць на сторону, а спрабаваць тое, што нам даецца цяжка. Можа, нам не удасца, мы, можа, прыостановімся, зробім якісьці прыпынак, але маем імкнуцца. Нехай так вялікае заступніцтва Маці Найсвяцейшая, которая говорит: «Собравшись, Мария у тыя дні паспяшыла», каб мы таксама спяшылі ў гэтую горную краіну. А наша горная краіна — это святасць. Да яе заслужыць, трэба ісці ў гору. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці ўсё нашыя пакорныя просьбы да Бога, нашага Айца у небе. Молімся за святы Касцёл, каб ён указваў чалавецтву дарогу да небеснага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб пад апекай Маці Божай Сына, каб пад апекай Маці Божага Сына ён вёў людзей да Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых, якія хочуць стварыць уласную сям'ю, каб Марыя дапамагала ім убачыць сапраўднае жыццё і каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб усіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, праз заступніцтва Маці Найсвяцейшай, каб ва ўсіх збылася святая воля Божая. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб наша любоў да Бога прынесла плён добрых учынкаў для бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва Маці Твайго Сына выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы праслаўлялі Цябе сваім жыццём цяпер і навекі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, Усё маё жыццё, і цяпер я твой, назаўсёды. Гэта маё сэрца глядзі, ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я твой, назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, няхай Табе спадабаецца наша ахвяра, як спадабалася Табе паслуга любові, якую аказала святой Альжбеце, маці Твайго Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям Збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана, праз якога Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучаліся да іх, разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары працою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця, Пане. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Анёлам і благаслаўлёным Браніславам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і не здзіўляемся, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Пану. Уладарка, ты зямлі і неба, да цябе звяртаюся патрэбе. У цябе ратунку шукае, прачужанец літасці чакае, Ружанцова Панна Марыя. Маці, ты прыйшла з адным жаданнем, ратаваць людзей ад пакарання. У цябе ратунку шукае, прачужанец літасці чакае, Ружанцова Панна Марыя. Правадніку Божага ратуе, хто гаротных грэшных пашкадуе. У цябе ратунку шукае, прачужанец літасці чакае, Ружанцова Панна Марыя. Правда. Молімся. Ласкавы Ойча, няхай Цябе праслаўляе Твой Касцёл за вялікія справы, якія Ты ўчыніў Тваім верным. І як святы Ян узрадаваўся, калі адчуў прысутнасць Божага Сына ва ўлоне Дзевы Маці, так няхай Твой люд з радасцю прымае ў гэтым сакраменце заўсёды жывога Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Будзь заўсёды пахвалёны. Сын нами прославленный, Найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будзь заўсёды пахвалёны, всеми нами прославленный, Найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Пане Езу Хрысце, прысутны сярод нас у Найсвяцейшым Сакраменце, прыходзім у гэты астатні дзень месяца мая, каб праз заступніцтва Маці Найсвяцейшай прасіць Цябе ў нашых інтэнцыях, якія носім у сваім сэрцы. Хочам маліцца ва ўсіх інтэнцыях, якія была справавана святая Імша. Таксама хочам маліцца за нашыя сем'і, за нашых дабрадзеяў і ахвярадаўцаў пры будове санктуарыя Божай Міласэрнасці, таксама за будаўнікоў, просячы для ўсіх іх патрэбныя ласкі, якія ім патрэбныя для святасці. Кір'е элейсон, Хрысце элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, Адкупіцелю свету Божа, змілуйся над намі. Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Варна над панамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці Ласкі Божай, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці Беззаконная, маліся за нас. Маці Непарушная, маліся за нас. Маці Нявінная, маліся за нас. Маці Наймілейшая, маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці Добрай Рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Панна Наймудрейшая, маліся за нас. Панна Хвалы годная, маліся за нас. Панна Праслаўлёная, маліся за нас. Панна Магутная, маліся за нас. Панна Ласкавая, маліся за нас. Панна Мірная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Старыца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давіда, маліся за нас. Вежа косці слоновай, маліся за нас. Залаты доме, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Установа хрысціянаў, маліся за нас. Каралева. Маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева панаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева супакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, а праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Навенна перад урачыстасцю Спаслання Духа Святога, дзень першы. Пане Езу Хрысце, у дзень Унебаўшэсця Ты загадаў сваім апосталам не адыходзіць ад Ерузалем, але чакаць абяцанага Айца. Ты сказаў ім: «Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаны праз некалькі дзён Духам Святым». Прыміце моц Духа Святога, які на вас сыдзе, і будзьце маімі сведкамі ажно да краю зямлі. Па прыкладзе апосталаў, якія з Марыяй, Тваёй Маці, і іншымі вучнямі Тваімі 9 дзён адзінадушна трывалі на малітве, таксама і мы хочам падрыхтавацца праз супольную малітву да прыйсця Духа Святога. Таму просім Цябе, спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Ты праўда, мудрасць і адлюстраванне Айца. Спашлі Тваё святло і праўду, каб мы заўсёды словам і чынам сведчылі пра Цябе перад усімі людзьмі. Будзем адказваць: спашлі нам свайго Духа, спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Ты ўзышоў да Айца, спашлі нам абяцанага Суцяшыцеля, каб мы атрымалі моц з неба, спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Учыні, каб нас вёў Дух Божы, і мы заўсёды паступалі як Божыя дзеці. Спашлі нам свайго Духа. Спашлі на нас Духа Святога, каб мы вызнавалі перад людзьмі, што Ты наш Валадар і Пан. Спашлі нам свайго Духа. Просім Цябе, Божа, няхай Дух Святы запаліць у нас Твой агонь, які наш Пан Езус Хрыстус паслаў на зямлю, жадаючы, каб ён моцна разгарэўся, які з Табой жыве і валадарыць на векі вечныя. Таямніцу сакрамента хваліма шчыра ўсе, траціць моц здароўе права, Божага вызнаванне, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся для нас з Дзевы Марыі, быў заручаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Маці, Бог, нашым.